sammuun teetuni akka hafuura baafattu ni feetamuun feetu. Qalbiin tee karaa harkattu akka gammachuu harkattu ni feetamuun feetu. Jechuun kee hafan qabu namni sammuun isaa boqonnaa akka rakkattu fedhu hundinuu ni fedha. Sammuun isaa akka boqonnaa argattu, qalbiin isaa akka rahaa harkattu namni feene hin jiru. Hanqa dhumaatti daawwadhu, sheeris godhi. Boqonnaa sammuu Rabbi siif haa kennu, rahaa qalbii Rabbi siif haa kennu, gammachuun Rabbi si haa jiraachisu, fayyaan Rabbi si haa jiraachisu. Waan sii kenne Rabbiin sirraan fudhatini, iyya sii kenne Rabbi sirraan fudhatin, gurra sii kenne Rabbi sirraan fudhatin, arraba siif kenne Rabbi sirraan fudhatin, harka siif kenne, qaama kee kana meeshaa keessa jirtu hunda siif kenne, miila siif kenne, waan siif kenne hunda Rabbi sirraan fudhatini. Rabbiin nama gammachuun jiraatu si haa godhu. Hanqa dhumaattis daawwadhu, sheeris godhi. Rabbi si haa milkeessu. Salaamtaan irraa fanne assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Obboleen kiyya qaalii. Akkumaan atiis beeytu, anis beekutti, namuu beekutti, jiruun addunyaadhaa tuni gammachuun isii kafi hin xambaane namuu ni beeyna. Arrayoo fayyaa qabaatti boruu ni dhukkubsatta. Arrayoo maallaqa qabaatti boruu ni dhabda. Faallaa akkasii arrayoon qabaanne boruu ni hirkatta. Arrayoo dhukkubsatti boruu ni fayyita. Addunyaan tun akkana qabdi. Addunyaa tana ati amma teesseeti manaas hin jaarrannee, homaan godhannee, wanni nan dalage taatu takka illee hin jirtu jettee yaaddoyta. Akkasuma akkasii miti. Ifit deebitee fayyaa Rabbi siif kennite maallaqaan hin bitamne tana laaltee takka. Fayyaa tana laaltee mee ifit deebinee alaallu. Fayyaa Rabbi siif kennituni wallaahi maallaqaan hin bitamtu. Wafii anfusikum afalaa tubsiruun. Iyya Rabbi siif kennite tana yoo sirraa fudhate eenyu sii deebisuu danda'a? Gura Rabbi dhagaa sii kana sirraa fudhate eenyu sii deebisa? Arraba kana yoo Rabbi sirraa fudhate eenyu sii deebisa? Harka kana yoo Rabbiin fudhate eenyu sii deebisa? Hin jiru jeeqa. Miila yoo Rabbiin fudhate eenyu deebisa? Hin jiru bara. Meeshaa qaama keessaa tana yoo Rabbi fudhate eenyu sii deebisa? Fayyaan nuti qabnu tuni maallaqaan hin madaalamtu. Alhamdulillah. Rabbi fayyaa nurraan fudhatin. Fayyaa tana Rabbi nu waaliisu. Rabbi fayyaa nuu kenne. Alhamdulillah jee. Ilmaan yoo qabaatte ilmaan kee fayya qaban. Firri keessan fayya qaban. Namni ati beektu hundi fayya qaban. Alhamdulillah jee. Fayyaan ati qabdu tuni fayyaan ati qabdu tun maallaqaan hin bitamtu. Fayyaa Allah. Alhamdulillah jee. Nyaattu sirraa dalaga. Wanni ati osaakni wanni ani sirraa ba'a. Fayyaa laaftee miti. Alhamdulillah jee. Takkittuma tana ifit deebi'i. Oggaa lubbuun tee waswaasa si seente. Ani bultiin naa toluu didde, ani maarree jettee hiraarsa addunyaa fiddee ani manan qabu, ani manan jaarranne, ani makiinaan qabu, ani maaliin qabu jettee lubbuun hirriba si dhoorkite. Qaama kee kanat deebi'i. Fayyaa qabda. Alhamdulillah jee. Ilmaan kee fayyaa qaban. Alhamdulillah jee. Fayyaa tana Rabbi si ni aanisu. Fayyaa Rabbi siif kenne tana haraam hin dalagin. Rabbi si haa milkeessu. Fayyaa Rabbi siif kenne tana haraam hin dalagin. Yaa obboleettii qaalii. Qaama Rabbiin si bareeche kanaan miidiyaa irraan dhaabbatin. Fayyaa tana boru sirraa deemu ta'isi ni sheenooyta. Yeroo sheenaan nama hin fayyanne. Alhamdulillah ka fayyaa nuuf kenne. Yaa nama jaartii bakka hundaan dhaabbatu. Wajji ka'ee. Bultii tana Rabbi sii kenne. Rabbiin galata sirraa fedha. Rabbi shakkaruun miidiyaa irraan jaartii dhaabuudhaa miti. Obboleessa kiyya ati bultii qabda meeqa ka bultiin qabnee jira? Sii galtee alhamdulillah jee. La'in shakartum la'aziidannakum. Fayyaan galata feeti, shukrii feeti. Bultiin galata feeti, qabeenyi galata fedha, ilmaan galata fedha. Wanni Rabbi sii kenne hundinuu galata feeti. Alhamdulillah. Rabbi fiinxa isinii haa baasu. Waan isiniif kenne Rabbiin qabeenya fiinxa ba'u Rabbi isiniif haa godhu. Qalbiin tee rahaa akka harkattu feenaan zikrii Rabbii guddisi. Alaa bizikriillaahi tatma'innul quluub. Ganamaas galgalaas zikrii godhi. Ganamaas galgalaas zikrii godhi. Alaa bizikriillaahi tatma'innul quluub. Yoomiyyuu taanaan nama Rabbi shakkaru ta'e, nama tawbaa guddisu ta'e, nama quraana qara'uu guddisu ta'e, nama tasbiiha guddisu ta'e, nama istighfaara guddisu ta'e, yeroo rakkatte
يروج إن كم تهندا ربي خيدر رابدو خردو سجود خيس خردو حركة والكبي خردو ناف كنا عبددو خردو حاسد مرة فقاد حمتو نمتي يادين نمميدو في الريبان دبين بولا نمان قوتين بولا نما فين قوتين نمني بولا نما قوتي في التقالا بيكدو خيريات نمن تفتين نمن qabeenya qabduun nama waan qabne hin tuffatin fayyaa qabduun nama fayyaa hin qabne hin tuffatin bareedina qabduun nama bareedina hin qabne hin tuffatin beekumsa qabduun nama beekumsa hin qabne hin tuffatin maalif وجعلنا بعضكم لبعض فتنة جربين مكورة جتشو خبراتي أتقبين سيخني خبرات أوركون فتنات قرماتا بريدنا سيخني خبرات بريدنا أوركون قرماتا بيختك تيتنا الحمد لله يجي مال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم من أصبح آمنا في سربه لا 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 من غي ستي سينا غي قبو يي طيار بومبي روب سنجرو نغيان نمني منا ساخي سنغيان رفي فدو منا قبو هاتو خجارتي هاتو فدو خيرا هاتو منا غي سنغيان بلتي ها غنم لفاخي آمنا في سربه قام فيا إساقبو وان قويا سنياتو نمني حنك مقبو حنك سمالال ومسدين كنا نجيا قامني خفيا قباتشو وان قويا سنياتو قباتشو أكنا ما الدنيا تنقوتون أركسا قلتيتي نجيا قباتشون بيتي لولاد أبدي خلولان قامني نجيان شورر كامل جراتشون نيما لافتيمتي قامني خفيا قباتشون نيما لافتيمتي إيجا أمن نيما إسلامناتي ونك فيا دانجرتو فيات ونك نجيا أنجرتو نجيا أركتشون نجيا رفتي خون فيان من قبضو وقاچيفتو ركوبين قامات هيري بسدور كتو نجرتي الكيو سدكوبتي إجي سدكوبتو قرر سدكوبو قام خيتر رابكتا كسدكوبتي هنگم تك هيري برابت إفي فيان من قبضو وقاچيفت نجيا قبدامي الحمد لله جي وانقو يا سنيات نما قبض الحمد لله جي تاني سني رفتي الدنيا انتنما نموصصو ياتي ربي خردو سبب قولي نرفتي رزقي قدو ربي سني فاخنو نمني ما ربي شكر ربي نواغدو حرام الرا نما فقاتو نما قام فيا ربي نوفكن خنا خير اندلق ربي نواغدو نما قلقلا نما ربي شكر ربي نواغدو نما قلقلا نما ربي دياتو ربي نواغدو الحمد لله جي يروهن داو الحمد لله جي بلتي قبدونيس وان قبدو هندا نما برا كان تفنه غارر دابتيف جلن نما لالين هندنو خنا ربي سيف كان ارغسادا فيان ارغسادا ربي نفرتا بريدين يقسما بكم سي يقسما واني هندنو ارغسادا ربي يرو فدت ساعه فدت فرچو دنده يو فرچو فدجچو نمني سدور كو دندو تقولين انجرو تناف ربي فيان الرام فرتيني نجي ربي ندوركن إيمان ربي ندوركن ربي نواغم مجيس هذا والله تعالى عالم صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين